بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Ay atmaten, sslam n Ṛebbi fell-awen. Ncallah ayen tebɣam yeqḍa, ayen tugadem yexḍa, ad ken-yefk Ṛebbi lxir ur nettixir, ad ken-yefk Ṛebbi tazmert n tzemmurt. Asentel ay atmaten, lɛunwan n dders, ad s-nsemmi tazmert. Tazmert. Tazmert ur tettnuzu di leswaq. Ulac ssuq iznuzun tazmert. Ulac lluzin i d-iṣenɛen tazmert. Tazmert d yiwet n nniɛma si nniɛam i d-ifka Ṛebbi subḥanu i txelqit, i umdan, i yemdanen. Nniɛma tameqqrant, u Ṛebbi yenna-d deg wawal-is: وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. Yiwen deg-neɣ ur izmir ad as-yefk azal i tezmert. S iḍarren-nneɣ i d-nusa ɣer lǧameɛ, lukan ad d-tawiḍ les experts, xubara, ad sen-tiniḍ, fket-iyi-d kan, xedmet-iyi l'expertise, yeɛni n tikli s uḍar, mebla la chaise roulante, mebla akersi yettḥerriken, yerna d adrar, xaṭer iḍarren ad lḥun deg udrar, deg uzaɣar, ama deg waluḍ, d ccetwa, d anebdu, akken ibɣu yella lḥal. D lmuḥal, yiwen ur izmir deg-neɣ ad yissin azal n tezmert. Lukan ad ak-iniɣ efk-as, xdem-as ssuma, xdem-as ssuma, ama i iḍarren d le transport, ama d iẓri yettwalin, ama d ifassen ixeddmen, ama d imeẓẓaɣ issemḥasen, isellen, ittmeyyizen ger leṣwat, ama d ulama, d lmuḥal. D tagi d tazmert. Ayɣer di teqbaylit, si ddeɛwa lxir imezwura, qqaren ad ken-yefk Ṛebbi tazmert n tzemmurt? Teẓram amek tazemmurt tesɛa azal, tesɛa lqima, tesɛa lǧehd. Yeɛni, ur d-nnan ara awal-agi kan akka. Llan wigad yeqqaren ayen nniḍen, walakin si lemtul i nessen d lemtel-agi, tazmert n tzemmurt. Tazmert, ay atmaten, d lamana, d nniɛma u d lamana. Attan akk gar ifassen-nneɣ, kul yiwen deg-neɣ yiwi-d lḥal ad yeḥrez lamana, u ad isseḥbiber fell-as. D ayen imi Nnbi ucbiḥ صلى الله عليه وسلم yenna-d: نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس، الصحة والفراغ. D sin-agi, wellah ar weɛren mliḥ. Tazmert akked lweqt. Lweqt yettazzal. Ulac taxzant anda neḥrez lweqt. Ad tḥerzeḍ ayen tkesbeḍ, tesɛiḍ aportable, ad tḥerzeḍ. Tesɛiḍ adrim, ad tawiḍ ɣer lkufr neɣ lbanka. Tesɛiḍ llebsa, ad tt-terreḍ i texzant. Asenduq. Est-ce que yella usenduq ara yeffren kra n sswayeɛ? Ad s-tiniḍ wellah ar d-ḥerzeɣ 7 snin, ahat ad tent-ḥwiǧeɣ mi ara imɣureɣ, ad tent-id-jebdeɣ. Kulci yettweḥraz siwa lweqt. Tagi parmi les caractéristiques n zzman, le temps, yettazzal. Yeɛni, ur yettweḥraz ara, سريع الزوال, yeɛni yettazzal, yettɣawal. Yettɣawal mliḥ, ha? Tecfam yiwen lweqt, ad nettraǧu l'an 2000. Ah, tayi l'an 2000, l'an 2000. Yewweḍ-d neɣ mazal? Yaxi yewweḍ-d. Yewweḍ-d l'an 2000, yuɣal 2020, aql-aɣ 2023, yerna qrib ad ifuk mi yebda useggas. Subḥan Allah, yettazzal, ama d iseggasen, ama d lechur, ama d ssmanat, ama d ussan, ttazzalen. Yerna daɣ lweqt ur yettwewrat ara. Ur yettwewrat ara. Kullec ad yettwewret. Yiwen yemmut, yeǧǧa tamurt. Tamurt tettbeddil imawlan, yeǧǧa tazemmurt, taḥanut. Yella wa d-yini d yiwen leflani yeǧǧa-d 7 snin, neɣ yeǧǧa-d ɛamayen i warraw-is, neɣ i lwarata, xaṭi. Ur tezmireḍ ad taɣeḍ, ulac ssuq iznuzun, ur tezmireḍ ad tezzenzeḍ, ur tezmireḍ ad trehneḍ, ur tezmireḍ f zzaman, le facteur temps, lqima, qimatu zzaman. Ṣṣiḥa kif kif. Nnbi ucbiḥ ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yehder-aɣ-d f snat-agi di lḥadit-agi umi teslam, i d-issufeɣ Limam Lbuxari, ḥadit Ibn Ɛebbas. Tura, tazmert-agi d acu i tt-itthuddun? Aṭas i tt-itthuddun. Tura ass-a, di lweqt-agi deg nettidir, ad truḥeḍ ɣer sbiṭrat, ad ten-tafeḍ ččuren. Llan imuḍan deg yexxamen. Lehlakat, ad iṣṣer Rebbi tameddit. Ayen d-tenniḍ, ma tenniḍ-d lkunsir, ur ɛni axxam deg ssawleɣ, uɣalen almi medden steqsayen d acu d lkunsir. Est-ce que d winna idammen, neɣ d winna uqerru, neɣ d winna iẓerman, neɣ mačči d yiwen. Ama d lehlakat qwan. Llan lehlakat qqaren-d ṭṭebba, leflani yehlek lehlak, kul 200 melyun ad t-ihlek yiwen. Les maladies rares. D leɛǧeb. Les labos xeddmen, les médecins, ṭṭebba, les biologistes, ttnadin, yakk imussnawen di tezmert, ad ttnadin ur qḍiɛen ara. Lebda yella wejdid di lehlakat. Wala ḥawla wala quwwata illa billah. Yerna daɣ lehlakat, mačči d ayen ad tdawiḍ s umelyun, neɣ s 70 melyun, neɣ 100 melyun. D ayen teẓram. D ayen qerriḥen, d ayen qessiḥen, aql-aɣ ad nettidir deg-s tura. Ur nettmeslay ara f wayen nniḍen, a wigad izzenzen tamurt, a wigad izzenzen ayen kesben, bac ad dawin iman-nsen. La ḥawla wala quwwata illa billah. D ayen imi, ad uɣaleɣ alma d awal, tazmert d nniɛma, d lamana, ilaq ad nesseḥbiber fell-as, wa nḥareb fell-as, wa tt-neḥrez. Tura ad ken-d-iniɣ, ay atmaten, d acu i yetthuddun tazmert? Aṭas n ssebbat i yetthuddun tazmert. Ahat ssebba si ssebbat d lqut. Lqut, ayen i ntett nekni. Tecfam asmi yella kulci bio. Tura yakk imusnawen ad ttsuɣun akk di ddunit, ad k-qqaren bio, bio, bio. Di zik, ur nessin ara awal-agi, ur s-nessemḥas ara, xaṭer nettidir deg-s. Tibḥirt-ik, d nettat i d ssuq-ik. Ama d tibṣelt-nni, ama d tabaṭaṭat-nni, kulci seg wakal, yeɛni zeddig. Nekkni ixleq-aɣ-d Rebbi s wakal, wa nettidir seg wakal, akal i ɣ-iceččen, a ɣ-yeččen, ad d-yas wass a ɣ-yečč wakal. Madam neqqim akk d wakal, tazmert-nneɣ tettwaḥrez. Asmi d-kecmen, semḥet-iyi, zzit, anda ttarran zzit zik? Deg ucbaylu. Wa yeqqar-as acbaylu, tizirt, acbaylu. Ma akk imusnawen n wass-a qqaren-d zzit ma yettwaḥrez deg ucbaylu yelha. Mi tura yuɣal di tqerɛet n plastik. Plastik, rnu err-itt yiṭij. Err-itt yiṭij, ad teqqim waḥed 14 n swayeɛ yiṭij, mbeɛd awi-tt-id ečč-itt. D ahuddu n tezmert. Yakk tudert-nneɣ terwi. Ur d-qqareɣ ara yakk medden, llan wigad ifaqen, mi lkutra n yemdanen truḥ-asen, truḥ-aɣ. Ur d-qqim ucbaylu-nni, nuɣal ar plastik, ur d-qqim lemḥadra-nni n lqut, yekcem di les produits chimiques, yeɛni la ilaha illa Llah Muḥemmed Rasulullah. Acu ihudden tazmert-nneɣ d ayen i ntett. Wagi d ssebba tameqqrant si ssebbat i yetthuddun tazmert. Yella wayen nniḍen. Ssebba nniḍen d acu-t? Le stress. L'angoisse, le stress. La ḥawla wa la quwwata illa billah. Wagi dɣa yerna-d tigad-is. Ass-agi tafeḍ di sbiṭar, akin ass-agi 20, 30, yeṭṭef-iten l'AVC, ḥebsen dayen. Qquren akk medden, kkawen akk medden, ad ilḥu di ṭumubil alamma yebluki. Anisi i ɣ-d-ikka? Si le stress. Le stress-agi, semḥet-iyi, nesɛa lmes'uliya. D tidet, ddunit tewɛer, mačči am tina n zik. Ddunit n zik tewɛer, meɛna tesɛa sser. Ur sɛin ara ttawilat. Ulac ikamyunen, ulac ikatkaṭen, ulac itrakturen, ulac les portables, ulac l'internet, ulac. Ttidiren tudert simple, zeddiget. Sɛan tajmaɛt, ttemlilin deg-s, sɛan lǧameɛ, sɛan ssuq, ttemsteqsayen, mi d-iɣli ṭṭlam, mi d-iɣli ṭṭlam, ẓẓullen ṭṭsen, ad bdun ass-nsen ɣezzif i tfejrit, ad kkren, win ay isewwqen ad isewweq, win ad ikes lmal ad ikes lmal, win ad iruḥen s azemmur s azemmur, ddunit ack-itt. Ulac ɛawaz-nni, ulac le stress-nni. Tura ass-agi nesɛa la technologie. La technologie telha. Walakin wellah ay atmaten, yir asexdem, yir asexdem i la technologie teddi terwi tazmert-nneɣ. Ad nezwir kan deg iẓri, iẓri. Xaṭer tura tetti lɣefla, ad tafeḍ yiwen ass kamel s aportable, neɣ s amikru portable, ar ɣur-s normal. Ad iqqim 5, 6, 7, 10 swayeɛ, ad ijbed alamma d 4 n ṣṣbeḥ, alamma d 3 n ṣṣbeḥ. Wigad-agi sɛan les effets secondaires, ttḍurrun, ad tthuddun tazmert. Nnulfan-d lehlakat imeqqranen, ssebba d yir asexdem la technologie. Ur d-nniɣ ara diri-tt, nniɣ-d yir asexdem. Le stress-agi, l'atmosphère deg nettidir, tuɣal ad tessewḥac. Lqelqa, lḥeyra, ccek, l'angoisse, d ayen kan. Wagi, semḥet-iyi, d ssebba si ssebbat timeqqranin i yetthuddun tazmert. Ad nuɣal s ayen nniḍen. Ccwal, ur ɛni axxam d yessawleɣ. Qerrbet-d cwiya aytmaten, ma ulac uɣilif, bac atmaten-nneɣ ibedden ad qqimen. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tura ad nuɣal ar ccwal. Ccwal-agi, ur ɛni axxam d yessawleɣ. Ula d ccwal-agi yetthuddu tazmert. Balak si ssebbat timeqqranin. Yenna yerna nekni nettekki. Amek i nettekki? Tikwal wellah ar s wawal. ur mxallafen ara ɣef tferka, bḍan ad mxallafen normal, immut baba-tsen, ad bḍun trika i sen-d-iǧǧa baba-tsen, sɛan lḥeqq ad mxallafen, ad kecmen imnayen n lxir, imnayen, s teqbaylit amnay, cavalier, s taṛumit, imnayen n lxir, lɛuqqal, imsewwqen n taddart neɣ n wedrum, ad tt-frun s lxir, normal ma mxallafen. Ameɛna d acu d lxilaf tura? D ayen nniḍen. Tikwal d awal. Awal. Ad tnadiḍ deg yiwen n ccwal, d lfitna annect-ilatt, helken, am urgaz, am tmeṭṭut, am inmeẓẓiyen, am inmeqqren. Ulac rraḥa, ulac iḍes, ulac leqraya, ulac, ur hennan ara akk, akk. Win yeqqaren akken ur ihenna ara, amek ara iɣer? Netta di ccwal. Win ixeddmen ttjara, win inehṛen ṭumubil, win inehṛen akamyun. Lḥaṣul, la ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah. Mi tnudaḍ, ad tafeḍ d awal. Nekkni Leqbayel-nneɣ, ad d-ɛiwdeɣ i wawal, i kent-d-nniɣ yiwen wass, ma yenṭeq-d uqbayli, ad issusem le philosophe. Ma neṭqen-d ifellaḥen, ad ssusmen les philosophes. Ayɣer? Xaṭer ifellaḥen tṛebba-ten ddunit di lḥif, ffɣen-d si lmadersa, si lakul n ddunit. D nitni i ɣ-d-yennan, awal ibennu yetthuddu, awal izzizdig isluɣu, awal ijebber yettruẓu, awal yettawi-d ccwal, yettawi-d talwit. Kulci d awal. Ma nwezzen awal, ur netthuddu, ur nettruẓu, ur nzerreɛ ccwal. I ma truḥ-aɣ teqbaylit, iɛreq-aɣ ubrid, ad yerwi, ad ikker uɣebbar deg waluḍ. Ssebba d awal. Awal, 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 awal. Brant tlawin, ssebba d awal. Xerben leɛcuc n twaculin, d awal. Bḍan watmaten, d awal. Ferqen imeddukal, icriken, ssebba d awal. D awal. Ṣafi, attan deg-neɣ, gar ifassen-nneɣ. Wamma tilufa nniḍen normal, icriken xedmen ccarika, mbeɛd mxallafen, ad d-asen les experts, ukada, ad tt-frun, bqa ɛla xir, bqa ɛla xir, dayen. Ulamma tiweḍ ar berru, Sidi Ṛebbi ihḍer-d berru. Yenna-d: فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. Kulci s tiẓeṭ. Tura ur neqqim ara kan deg wawal. U qqaren daɣ di teqbaylit, ay iles yellan d aksum, d acu k-yerran d asennan. Tura ur yeqqim ara kan s wawal, s yiles, yuɣal s Facebook. Ur teẓram d acu i ixeddem. D axeṣṣar. Qqen allen-ik, teldiḍ imi-k. Xaṭer ma mlalent wallen, ad irḥem Ṛebbi Leqbayel i s-yennan, yiwet n tiṭ ad taggad, yiwet ad tessetḥi. Ttuɣalent-d wallen. I ma yeqqim deg uxxam, irfed aportable, ad ittiri à distance. Normal. Ur ittḥezzib, ur ittxemmim, izmer ad ixdem lfetna, ad ixdem ccwal s wawal. Wigad-agi yakk d nekkni d-iṣenɛen l'atmosphère, lǧew neɣ le climat, le stress, l'angoisse, tedduḍ akkin. Lxilafat, uguren, mačči d lɛib ma nnulfan-d. Mačči d lɛib ad d-nnulfun uguren ger yemdanen. Ɛadi. Ccix Muḥend Ulḥusin, ad yaḍu Ṛebbi fell-as, yenna-yas: ttnaɣen medden ɣef tmurt, ur iẓri ḥedd wi tt-ilan. I nekkni tettraǧu lmut, leqrar-nneɣ d iẓekwan. Attan l'ordonnance. Yerna-d tayeḍ, Yenna-ak tamurt tettbeddil imawlan. Yeɛni am akken iṭerjem-d ayen d-yenna Ṛebbi di Leqran, di surat Lḥadid, laya 19: ولله ميراث السماوات والأرض. Ɛadi. Yaxi tamurt tettbeddil imawlan. Ass-agi ad tt-tkesbeḍ aseggas, ɛamayen, 20 sna, 70 sna, ad tt-id-teǧǧeḍ i yineggura. Wigad umi tt-id-teǧǧiḍ, daɣ ad tt-id-ǧǧen. Ayɣer f cwiya n tmurt ad nexdem ccwal, tilufa, lehmum, la justice, 30 sna di la justice, l'expertise, contre-expertise, les procédures, ruḥ akkin, llan wigad yettweṣṣin, ah? Ad s-inin nekk wwiɣ-d 30 sna deg uxxam n ccreɛ, kemmlet kenwi après lmut-iw. Dɣa ad ak-inin iweṣṣa-yaɣ baba-tneɣ. Ah, nekkni ilaq ad nqader lwaṣiyya n baba-tneɣ. Ya ḥasra. Wagi yeɛreq-as ubrid, ruḥent-as akk. C'est-à-dire nesɛa acḥal ad nɛic i ddunit? Ma nɛac 60 sna, ma yella neggan 8 swayeɛ di 24 saɛa, déjà 20 ruḥent. Le un tiers iruḥ. Un tiers 20 sna, un tiers n 60, 20. Xdem leḥsab-ik. Yernu ur k-tettɣurru ara ddunit. A win yesɛan 20 sna, après 60 sna, ad tuɣal 80 sna. Amɣar-agi tettwaliḍ, yesɛa 80 sna, qbel 60 sna, illa yesɛa 20 sna. Ṣafi, ihwa-yaɣ kan. Ccix Muḥend aɣ-yenna-yas, ulac taṣebḥit ur nesɛi tameddit. Ulac iḍ ur nesɛi tafejrit. Tefra. Ma yenṭeq-d uqbayli, ay ssemḥen les philosophes, xir ad susmen. Nesteɛṛef yes-sen, nḥemmel-iten ayen da. Suqraṭ, Aristo, Aflaṭun, neqqar fell-asen normal. Durkheim, Edward Spencer Golds, normal, ɣif ɣir leɛqel. Mi daɣ ur ntettu ara agerruj i nesɛa. Ula d nekkni nesɛa agerruj ur nkeffu, ur nḥeffu. Ṣafi, aytmaten, tazmert-agi, aṭas i tt-itthuddun. I taggara, yallah ad nuɣal ɣer taggara, ilaq ad nesseḥbiber fell-as, ad nemɛawan. Sidi Ṛebbi ad d-iqqar: وتعاونوا على البر والتقوى. Ilaq ad nemɛawan. Wala ma twalaḍ yiwen yetɣebben, ini-as kan ur ttaggad, ad tifsus fell-as. Wellah ar tikwal d awal, awal i t-iferrun d awal. S wawal ad tdawiḍ amdan. Tikwal les psychologues acu xeddmen? Ttɛawanen s wawal, k-iɛiwen. Kini tixer kada kada, ay d-ixdem une feuille de route, ma tuɣeḍ-as awal ad teffɣeḍ ar tafat. Ṣafi, ilaq ad nemɛawan. Ad nemɛawan akken ma nella bac ad nesseḥbiber ama ɣef tezmert-nneɣ ama ɣef tezmert n wiyaḍ. Tis snat, ur ilaq ara nexdem lehmum i wiyaḍ. Ur ilaq ara nettplanifiyi amek ad nḍur, amek ad nhudd wiyaḍ. Ad sen-nceggeɛ message, ad sen-nceggeɛ, xaṭer tikwal akka, ad iqqim yiwen s message, ad ihlek yiwen, ad s-ifreɣ yiḍes. Ad k-yini, wallah ma ṭṭseɣ yiwet n dqiqa iḍ kamel. Acimi neɣ acuɣer? Ad k-yini ceggɛen-iyi-d yiwen n message, d awal. Ad nemyeḥder ay atmaten, i leɛnayt-nwen, i wudem n Ṛebbi. Leqbayel qqaren d iles aziḍan i yeṭṭḍen tasedda. Amezwaru yenna-yas: a Ṛebbi tehduḍ ul-iw ar ṭṭaɛa ar d iweffeq, ǧeɛl adrim-iw d lfeṭṭa, anda yedda ad isewweq. Dɣa winna ccix-nni-ines, le promoteur, l'encadreur, yenna-yas: c'est faux. Ur d-qqar ara ǧeɛl adrim-iw d lfeṭṭa, anda yedda ad isewweq. C'est normal, ma taxriḍt teččur d tadrimt, ad tsewwqeḍ. Nebɣa wara isewwqen s wawal. Ad iruḥ ar ssuq ad d-yeqḍu s wawal. Ad ixdem leɛqud am zik s wawal. Tura ass-agi s les notaires ur nsellek ara. Les notaires, juge de paix, neɣ ala, nesɛa les papiers, nesɛa kullec. Ur nhenna ara. Zik s wawal nzant tferkiwin, s wawal. Kulci s wawal. Awal yesɛa azal. Ula d uẓu, mi ara yemmet yiwen, yeǧǧa-d arraw-is d imecṭaḥ. Qbel baba-s, ad d-inṭeq baba-s di tmeqbert. A s-yini i wigad iḥeḍren, mmi-agi i yemmuten, neṭleɣ-t, iǧǧa-d arraw-is. Ad tcehdem belli ẓẓiɣ arraw-is deg umkan-is. D aya. Yella wara ixalfen lwaṣiya-agi? Azekka mi ara yemmet jeddi-tsen, mi ara yemmet umɣar-agi, arraw-is ur ḥermen ara arraw n watmaten-nsen, n gma-tsen. Ayɣer? Xaṭer yeẓẓa-ten jeddi-tsen. Yaxi uẓu-agi nessen-it. Yella di teqbaylit qbel ad d-yas di lqanun. D taqdimt. Awal-agi yesɛa i teqbaylit-nneɣ kter n sebɛa n leqrun. Nekkni di tmurt n Lezzayer, almi deg wass n 9 juin 1984 i d-teffeɣ la loi-agi. L'article 169 alma 172. Ha-t-an. Di Maṣer, teffeɣ-d 1946. Tedduḍ. Nekkni nesɛa-t di teqbaylit akter n sebɛa n leqrun. Yeẓẓa-t uẓu. Ma yeẓẓa-t jeddi-s, akka i qqaren. Twaɛam amek lḥaḍara-nneɣ, même di le côté juridique, deg wayen yeɛnan leqwanen i yesɛan azal d ameqqran. Yallah. Ṣafi ad nuɣal di lemḥadra, ilaq ad nemɛawan bac ur netthuddi ara tazmert-nneɣ wala tazmert n wiyaḍ. Ayen yeɛnan lqut ad neɛreḍ, xaṭer ma nniɣ-awen-d yeshel, xaṭi, yewɛer. Ad neɛreḍ amek ad nesseḥbiber f tezmert-nneɣ si lqut-agi la ntett akka, yeččuren d les produits chimiques, ilaq ad nettweḥder i wudem n Rebbi. Kul yiwen iẓer iman-is. Kul yiwen iẓer iman-is. Daɣ ad nebɛed i lehlakat wiyaḍ, ama d la drogue, ama aṭas n ssebbat, ɛla kulli ḥal, i yetthuddun tazmert, xaṣṣaṭen ilmeẓyen-nneɣ, a lxir a rrbeḥ, ad tewɛuḍ ilemẓi yesɛan 20, 25 sna, yesɛa lqewwa deg wallaɣ-is, di lǧehd-is, di tezmert-is, a lxir a rrbeḥ, meskin ad ihudd tazmert-is s la drogue. U tikwal d nekkni d ssebba, tikwal d imawlan, tikwal d adrum, tikwal d lmujtamaɛ, ad s-nexdem lmacakil i uqcic, dɣa meskin ad irwel ɣer la drogue. Ur ilaq ara kan ad nkundani, xaṭi, nesɛa lmes'uliya. Ad tafeḍ yiwen uqcic ixṣer lbak, d aya, amek akka txeṣreḍ lbak, amek akka, amek akka, dɣa meskin ad iruḥ. Ama d aqcic, ama d taqcict, ilaq ad nemyeḥdar. Ilaq ad nemyeḥdar, nesɛa yakk lmes'uliya. Nnbi صلى الله عليه وسلم yenna-d: كلكم راع وكل راع مسؤول عن رعيته. Ma yella nesseḥbiber f tezmert-nneɣ, ad nebɛed i tlufa, tilufa d-innulfan, ad tent-nefru s lxir, s tiẓeṭ, a win iǧǧan i yenǧan, mbeɛd Sidi Ṛebbi a ɣ-d-iwali s tiṭ n ṛṛeḥma, ad tbeddel tudert-nneɣ ar tudert i yelhan s lameṛ-ines. Ṛebbi yenna-d di surat Yasin, laya 82: إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. U Ṛebbi yenna-d di surat Lbaqara, laya 195: ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة. Ur nettḍurru ara iman-nneɣ s ifassen-nneɣ, s lebɣi-nneɣ. Di surat Nnisa, laya 29, yenna-d: لا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. Ma yella nṭebbeq awal n Sidi Ṛebbi, nedbeɛ abrid d-inǧer Nnbi صلى الله عليه وسلم, nedbeɛ ayerruj i ɣ-d-teǧǧa teqbaylit, i ɣ-d-teǧǧa tjaddit, ad nidir di talwit, wa neḥrez tazmert-nneɣ, ad ken-yefk Ṛebbi tazmert n tzemmurt. Ad ken-yefk Ṛebbi lǧehd n tzemmurt. Ncallah ayen tebɣam yeqḍa, ayen tugadem yexḍa. Imuḍan ad ten-icfu Ṛebbi, ama di sbiṭarat, ama deg yexxamen. Ad sen-yefk Ṛebbi lǧehd n tzemmurt. Ad ken-yefk Ṛebbi sser d liser. Wa ken-yefk Ṛebbi talaba n sser. Ǧǧiɣ-awen talwit, sslam Ṛebbi fell-awen.